Na lembaga-lembaga pendidikan Wahabi Aceh ipeugratis. Gratis. Beuleuh droen aju. Putra ipeurunoe bak teumpat nyan, Allah Taala rayeuk 3 meter, panyang 30 meter. Nyan tauhid awaknyan. 3 meter memang ka jeuet keu meja pingpong kah? Panyang 30 meter. Allah Taala. Seupôt lhèe malam geutreun keunoe bumoe. Nyan tauhid ipeurunoe. Mak Nabi, yah Nabi, kafé. Aneuk yatim bak lôn ka hana lé yatim, ka tamat aliyah. Jak kuliah lah. Kuliah ibayeue ka. Kon geutanyoe bayeue péng kuliah, sibuleuen ibayeue 600 ribèe. Di kuliah. Bah di kuliah, bak Lipia. Nyoe memang sakét nanti deungoe lé awak nyoe. Bak Lipia. Ijok péng hai Abu meutuah. Sibuleuen 600 ribèe watèe ijok. Ilôn aneuk inong yatim, aneuk yatim bak lôn dua droe, ya inong kuliah sinan. Seuleusailah D1 takheun, gohlom sarjana peunoh. 2 thon lé kuliah lé 2 thon siteungoh. Itawar jih untuk kuliah u Jakarta. Sampai beasiswa sampai S2. Pat tinggai kah Jakarta? Tinggai asrama awak nyoe. Kah? Watèe ka tamat nyan, ijak lakèe meu'ah bak lôn. Tu, neupeumeu'ah. Lôn harôh lôn jaweueb keu lagèe droen peurunoe lôn. Meunyoe lôn jaweueb lagèe droen peurunoe, hana nilai, hana lulôh lôn. Watèe ujian terakhir, kunut suboh payah jaweueb sinan bid'ah. Ziarah kubu bid'ah. Ziarah kubu syirik, kon bid'ah, syirik. Payah nyan payah jaweueb. Ka jeuet nyan, ya. Nyoe sajan lôn. Sajan, kah sajan lôn. Na sajan lôn. Lôn takot meunyoe trok keudeh treuk kan inoe mantong. Kon ék ziarah kubu nyang syirik. Nyan ban igob ikeumbangkan akidah. Nyan ban. Maka bèk beurangkaho aneuk droen carông that baca Quran. Carông that basa Arab, grong-grong sinoe. Ka basa Arab, ka basa Inggréh jih. Teungoh ibi eumpeuen ureueng Paname ka ngon basa Inggréh jih. Ka ngon basa Arab, umen siat lôn carông that ka. Akidah ka meubalek. Akidah meubalek. Nyan. Jadi, nyan terus dendam kusumat para kafé nyoe hantom pernah padam. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi dan Nasrani, meunyoe geutanyoe umat Islam nyoe gohlom taikot jejak agama awaknyan. Ka lé geutanyoe Islam, taikot jejak agama awaknyan, baru seunang. Maka neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin." Sungguh, gata-gata nyoe, hai umat lôn, akan taikot jejak-jejak ureuëng sigohlom gata, shibran bi shibrin, sijingkai demi sijingkai, sihah demi sihah. "Hatta law dakhalu hujra dabbi lataba'tumuhum." Sehingga meunyoe awaknyan itamong lam umpung meuruwa, gata pun akan tatamong." Geukheun lé sahabat, "Qila man hum ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara?" Soe ya Rasulullah awaknyan, peue Yahudi Nasrani? Qala, "Faman?" Jaweueb lé Rasulullah, "Soe cit meunyoe kon awaknyan?" Lam hadis nyoe neupeugah lé Rasulullah, umat Islam nyoe akan diikot jejak-jejak agama awak Yahudi dan Nasrani, sihah demi sihah, sijingkai demi sijingkai. Meunyoe awak Yahudi dan Nasrani nyan itamong lam umpung meuruwa, awak geutanyoe pih tamong cit. Nyan kalon hanjeuet. Kana bulèk jak keunoe u Aceh Mesir. Ha. Awak bulèk na ipakèk peue lé bak jaroe. Yôh manyak-manyak lôn jameun na taloe lagèe nyan bak bu. Lam geulita peue jameun ka na ma bu na teuingat na. Nyan kareuna jak geulita peue jameun. Ilôn preh tanyoe nyan sideh. Ha? Nyan na ma bu, bak keuieng bu na taloe nyang ikan. Kan ranté cit taloe, nyang ranté laén lom. Nyan inoe ka na cit bak jaroe ureueng. Sabab awak bulèk na ipakèk, ranté jak u Lhoknga, ranté jak u Bali. Sehingga karena na bulèk nyang pakèk nyan, bulèk-bulèk angoh lagèe nyan cit. Ka aneuk geutanyoe lagèe bulèk. Kiban nyang berpakaian kafé, nyan nyang diikot lé aneuk geutanyoe. Kiban model pakaian Yahudi, diikot. Diikot. Maka hanjeuet peusalah, lagèe keumbali bunoe, hanjeuet peusalah aneuk, nyang salah geutanyoe. Lalu ureueng bunoe geupeugah, kiban tapeugah teuma, cit ka lagèe nyan masa, ka lagèe nyan zameun, oh nyan hanjeuet cit. Imam Ghazali neupeugah, kita selalu menyalahkan zaman. Padahal zaman tidak pernah bersalah. Kalau zaman bisa berbicara, zaman akan mengatakan, "Kamulah yang bersalah karena kamu tidak tahu memanfaatkan zaman." Baik, dak peusalah zameun. Al-Islam la yatba'uz zaman. Islam tidak mengikuti zaman. Wala huwa yafutuhu zaman. Islam tidak ketinggalan zaman. Walakinnal Islam yar'i taqaddumaz zaman. Tetapi Islam memelihara kemajuan zaman. Baik. Geutanyoe ma. Geutanyoe. Uroe nyoe aneuk geutanyoe, cucoe geutanyoe, ibarat udeb lam laôt, lam teungoh laôt, jih lam saboh sampan di teungoh laôt. Meunyoe aneuk geutanyoe iteubiet lam kapai nyoe, laôt. Laôt. Aneuk geutanyoe uroe nyoe karena teupeungaroh, ban iteubiet u luwa ka keunong sabu. Ban iteubiet u luwa rumoh ka beumacam-macam, ka keunong peungaroh macam-macam. Takurong keu aneuk teuh. Hana ék takurong, Teungku. Takurong aneuk ban iteubiet-teubiet lam rumoh, stres jih. Stres jih. Maka lôn peugah bunoe, keuhidupan aneuk geutanyoe ibarat lam saboh sampan di teungoh laôt. Tayue duek lam sampan nyan sabe-sabe, mumang hai duek. Igrob. Ban igrob cit lam ie. Kiban cara uroe nyoe, nyang ureueng agam neudeungoe cit. Nyang agam-agam lé, rubée dawa dua nyoe. Kiban cara uroe nyoe, bék tabi-teubiet aneuk i rumoh. Hana mungken. Meuteumé hai taduek. Bolom seumaloe pusa bak tapak. Pai duek. Ilôn pusa bak tapak kan. Ilôn lawét nyoe barô lôn tem jak peutreun, jak peucicam aneuk inong. Meunyoe barokon hana lôn tem, teuh na aneuk inong sinyak ron puroh. Inong bék urusan lôn. Ilôn pusa bak tapak, gadoh jak-jak aneuk droe nyoe. Nyoe ka kureueng lôn jak barô lôn tem. Ka, kiban cara uroe nyoe, aneuk bèk stres lam rumoh. Iteubiet u luwa rumoh, pungo. Takurong hana mungken. Kiban cit, peurunoe meulamu. Watèe igrob lam kapai, igrob lam laôt, ka jeuet meulamu. Maka dari ubeut nyang ubé nyoe wajéb peumantap akidah, peumantap agama. Agama ka na lam dada, polisi ka na lam tuboh. Ka na soe jaga jih. Teutapi apabila polisi hana neupasoe lam dada jih, aneuk droen ka jeuet keu polisi, payah beuna ureueng jaga cit. Tapike ka na abang di polisi. Droe polisi. Hana neu, na oknum polisi nyang teulibat sabu. Nyang pakon? Karena lam tuboh jih gohlom na polisi. Taharab itu jih nyang jaga, rupanya taharab keu pageue, pageue pajoh padé, taharab keu rusok, rusok troh paté. Peurunoe agama. Hana cara lé mi meutuwah. إن الله وملائكته يصلون